أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bulan ke-6 Muhammad Hafiz Ramadan bin Alfian Nur. Kami namakan aku Muhammad Hafiz Ramadan bin Alfian Nur bin Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan samainaka Zainal Hilmi bin Muhammad, Muhammad Ridwan. Lagi kami nama Mahfud Zainal Hilmi bin Muhammad. Panjang umur, 5 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan samainaka Najwa Husna binti Muhammad, Muhammad Bahrun. Perempuan kami namakan Najwa Husna bin Muhammad. Umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Ida Hayati binti Syafi'i yang merupakan Mahfud Ida Hayati binti umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Nur Latifah binti Sahrawi. Baik, laki-laki bini kami Mahfud Nur Latifah binti umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Mahfud Aisyah Nadia Al-Fahirah bin Aminuddin, baik, anak perempuan kami Aisyah Nadia Al-Fahirah binti Ahmad, banyak umur dan tahun perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Zulfadli bin Tahir bin Bukhari. Baik, anak kami Zulfadli bin umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Ahmad Rifai bin Badaruddin. Baik, anak laki-laki Mahmud Ahmad Rifai bin banyak umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Siti Rajabiyah binti Muhammad Syafi'i. Baik, anak laki-laki Siti Rajabiyah Syafi'i, banyak umur bertahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Abidah Burhan binti Muhammad Nur. Abidah Burhan bin Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Jamal Malika binti Gunawan. Bangun guring, langsung bangun guring. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Ananda Sina Nova binti Muhammad Nova. Baik, anak perempuan kami Ananda Sina Nova binti Muhammad Nova. Umur ber-6 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Murtadia binti Khairuddin. Baik, anak perempuan kami Murtadia binti Khairuddin. Umur ber-6 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bulan samainaka Muawanah binti Aryani. Baik, anak perempuan kami Muawanah binti Aryani, banyak umur dan saudara. بسم الله الرحمن الرحيم. Fatimah Mumtazah binti Syarifuddin. Takanalah perempuan kami namanya Afifah yang Mumtazah binti Syarifuddin yang umur diminta Allah Taala. بسم الله الرحمن الرحيم. Kan Anjul Husna binti Qasim. Wahai anak perempuan itu Anjul Husna binti Qasim. Umur itu adalah saleh. بسم الله الرحمن الرحيم. Siti Aisyah binti Mujibur Rahman. Wahai anak perempuan kami umur itu saleh. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ulama sama ya Nurlaina Akila binti Jarjiyah. Ya. Wahai anak perempuan kami nama Nurlaina Akila binti pada umur. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ulama sama Muhammad Akif Zaini bin Wahyu Hidayat. Wahai anak perempuan Muhammad Akif Hidayat umur. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ulama sama Muhammad Atiyah binti bin Mulyadi. Wahai anak perempuan Muhammad Atif bin Mulyadi. Yang umur 6 tahun lalu saleh. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ulama sama Muslim Jaya bin Nanang Sariansah. Wahai anak perempuan kami Muslim Jaya, laki-laki Muslim Jaya bin Nanang Sariansah. Mudah-mudahan umur dan saleh, mudah-mudahan terus maju Muslim Jaya jadi panglima di Balikpapan. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya guru sama Fadilah bin apa? Bin Hasyanur. Laki-laki kami Fadilah bin Hasyanur. Umur bertahun. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya guru sama Rizka Nabila binti Muhammad Husairi. Laki-laki kami Nabila bin Muhammad Husairi. Banyak umur berumur tahun. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya guru sama Muhammad Azka bin Muhammad Ilmi. Laki-laki Muhammad Azka bin umur saleh. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا. اللهم طول عمره واجعله من عبادك الصالحين. Abi Abdillah Al-Bukhari. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالأثر. حدثنا محمد بن موسى، حدثنا عبد الوهاب، حدثنا حميد بن أنس، قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا بني صالح، متى ألا تحسبون أثركم؟ قالوا يقولوا ونكتب تقدم أثركم. قال أوصاهم. Ini bab membicarakan masalah menghitung akan langkah-langkah bekas daripada sembahyang berjamaah. Sebagaimana disabdakan Baginda Rasulullah, "Wahai Bani Salamah, adakah engkau pernah menghitungkah, pernah mengirakah bekas-bekas kami?" Artinya, urang sembahyang berjamaah itu, sebakas-bakasnya tulak berjamaah itu pun memintakan ampun ke urang sembahyang berjamaah, jamaah tadi. Jadi, lamun bakasnya tu nang banyak urang bahari, kertaknya rusak, lalu babakas saja. Wahini kada, cuma hitungannya haja gitu. Kemudian bahwasanya pulang jar sidin, حدثنا أنس بن أبي خثرمة أرادوا أن يتحولوا من أرضهم ينشروا قريبا من السماء. Fakariha Utsman an ya'murahu faqala, ana tahbisu asarakum. Ada seseorang handak baparak Nabi, jar Nabi, kada usah, jar Nabi, nang penting banyak bekas-bekasnya kamu. Artinya, ikam lamun baparak aku kena kurang pahala, jar Nabi. Tapi lamun ikam jauh kena ganal pahala. Urang Tanjung mengaji ka sini nah. 50 kali samalam urang mana itu mana? Kalau pada Garugut tu apa dah? Simpang Pait, ya kada. 50 kali urang Tanjung babulik-bulik. Mah, kalah lawan urang nang jauh tadi. Nah, jadi nang jauh itu bagus banar jar Nabi. Sahabat Nabi pun ada handak badapat Nabi, aku handak balik rumah rupa pian, jar Nabi, jangan. Ya, jangan apa pahalanya jar Nabi banyak. Urang dagang paham tuh ujungnya banyak itu. Jadi jaka bahasa itu sejauh apapun tapi kawa tulak. Itulah nang paling hebat tadi. Kemudian bahwasanya ayat ya lu bahwasanya mengosongkan ya faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahum asaru yamsil ardi wa. Babul fadlil isya fil jamaah. Kelebihan sembahyang isya bagi hadatsana Umar bin Hafs qala hadatsana Amas qala hadatsani. Hadatsani Abu Salih an Abi Hurairah qala Nabi sallam, salatun asqala min al-mufikin minal fajri wal isya'i. Ujar baginda Rasul, tidak ada lebih berat urang sembahyang terhadap urang munafik kecuali sembahyang subuh dan isya. Kenapa gerang? Urang-urang munafik tu bila lambat magrib diguringan. Imbah guringan kada bangun lagi, subuh pang. Kada bangun pulang, kenapa? Itulah law ta'lamu ma fihi min afdal ma abuan. Jikalau tahu ikam kelebihan sembahyang isya berjamaah lawan subuh, walaupun ikam bakisuk tetap datang. Kenapa? Besar jalan pahalanya. Hamamtu an amura muadzina fayuqima. Maka mencita-cita jar Nabi, aku bahwasanya menyuruh urang nang bang supaya kamat. Summa akhara, summa mahilkan ya wa rajulan yaumun nasu, summa akhadha, summa talim akhara. Lalu makhruju ila sholati ba'du. Ujar Nabi, bailah urang tu sembahyang berjamaah jar Nabi, apalagi ampi rumahnya dibakar aja. Rumahnya siapa? Dibakar tu bahasa Indonesia, bahasa kampungnya apa tak? Salukut. Nah. Rumahnya salukut kan. Kada salukut tadi kenapa? Itu jar Nabi, urang tu kada katuju lawan aku jar Nabi. Kenapa tadi? Kada khusyuk berjamaah, jamaah tadi. Nah, jadi munnya tahu pahala berjamaah tu, kita baniat mudahan kawa tarus. Kada pernah baginda Rasul meninggalkan sembahyang berjamaah, kada pernah. Kada pernah. Walaupun perang, tetap Nabi berjamaah, berjamaah tadi. Kenapa gerang? Urang berjamaah 40 hari diberikan Tuhan ilmu laduni. Siapa berjamaah 40 hari diberikan rezeki yang luar biasa. Asal jangan sampai imam membaca Fatihah. Lamun sudah membaca Fatihah, ikam datang tu kada imam itu masbuk sudah. Ya kada. Jadi imam mangkat takbir, saurang takbir, berarti inti tu qabla salah, sembahyang tu kita hadangi. Hadangi. Makanya di kitab Bukhari di sini sidin bahwasanya sembahyang tu afdalnya kita mahadang. Jangan sampai imam mahadang kita. Ya kan dah. Nah, jadi misalnya datang ke masjid setengah 12, nah, sudah baca Quran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tutup Quran. Bawa sembahyang khusyuk banar tadi. Tenang pikiran. Coba mun imbah sudah basimpun di toko, langsung buka. Allahu Akbar. Berapa angsuran tadi? Kan jadi mun handak khusyuk badahulu, badahulu datang ke masjid tadi. Nah, kaya itu. Jadi lalu kita kena khusyuk sembahyang tadi. Apalagi si bilanya pulang lagunya, Masya Allah, lagu Madinah. Masya Allah, sampai titis air mata dibawa sembahyang, sembahyangnya beruntung, amun khasyi'un. Inilah orang beruntung di antara sembahyang orang khusyuk tadi. Dasarnya kaya apa dia khusyuk tadi? Dua. Pertama dahulu kita badahulu ke masjid, baca Quran kah, baca salawat kah, urang sembahyang kita, insya Allah. Nomor dua, nang sibangnya ini urang nang baik suara. Kan itu di Madinah mana, urang baik suara, tatangis, kada tangis tadi, seolah-olah itu di hadapan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabinya ada. Masya Allah. Jadi urang punk tu disuruh suara nang baik. Lamunnya kada baik, mengungsi barang kamar. Ya kada, asa ada bagian tadi kamarnya barang suruh punk itu. Kemudian urang punk tu pulang, jaka ibarat anu itu, suara tu jangan dierik. Kenapa? Supaya iblis tu jauh dan pulang rahmat hantu tu. Urang kaapian bang kada, kada memberi ranjang bunga. Ya kada. Bang itu bang tadi. Urang tulak bepergian tu, kenakah punk dulu. Nah, mana punk? Urang bepergian disuruh punk tadi. Duitnya injam di bank pulang. Nah, lalu atau dua bank, bangkoi aja. Jadi jar sidin, itulah bahwasanya urang punk tadi membawa masuk Allah. Kita baca Bukhari, pasti kabul. Ya, kita baca tadi. Nah, itu baca tadi, itu Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bima qara. Faqauluhu summa amal bihi ay summa ilmi al-amalu bihi. Kemudian bahwasanya disuruh sidin pulang imbah ikam nuntut ilmu, lalu ilmu itu diamalakan. Tuntung nuntut ilmu sudah di kampung sekian tahun, di Darussalam atau sekian tahun, ka Jawa setahun, disuruh mengamalkan ilmu itu dulu. Kenapa garang ilmu tu kada diamalakan seperti pohon kayu kada babuah. Hakun ikam maharagu lah, wadah kada babuah itu. Nya kada, lalu disuruh mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu ini lebih susah daripada mencari ilmu. Kenapa? Apa-apa nang ada di kitab tu disuruh mengamalkan. Lalu kena inya kada mengamalkan ilmu tu menghadap Allah, nang hanya mengaduakan urang tu dikutuk Allah. Wa kullu a'malu mardudatun la tuqbalu. Amalnya pun kada diterima Allah Ta'ala. Kenapa sebenarnya Tuhan menyuruh imbah ilmu lalu baamal. Ya guru-guru kita baik itu. Tuntung sekolah sudah di rumah sambil bahuma-huma, kadada nang handak jadi GR. GR itu apa? Guru. Nah, kada gayung rusak lah. Jadi lalu Jakarta salah satu kada hakun dulu. Kenapa aku takutan aku bisa memadahi urang banar ha? Opung mamadahi nyiur. Mayang terus. Ya, nah. Jadi lalu seorang belum mengamalkan, lalu nyuruh orang kabut endang yang tak ada. Sebesar murka Tuhan, orang berbicaranya kada menggawi. Nah, jadi kita dahulu menggawi. Urang nang banyak bisi murid tu inya menggawi dulu. Hanyar urang, jadi urang tu tinggal iih. Kenapa? Kita sudah menggawi tadi. Sungsung di tuan guru. Tasungsung, anak buah saleh apa enggak? Nah, enggak. Tasungsung, tasungsungan. Apa? Ngamalakan ilmu aja balum. Sudah basurban-surban. Hah. Dan selamat semua. Mudah anak cucuku selamat. Kena putingnya jadi ulama munafik kena. Sekolahnya jadi ulama dunia. Jilat terus. Kenapa? Nafsunya membuda, budaya sudah. Apalagi nang mamadahi wani sudah bulikan urang sudah. Saenak-enak dewi. Kenapa? Nang mamadahi sudah bulikan. Jadi ada nang mamadahi. Jangan maajar dulu, rumah tangga saurang dulu diurusi. Qu anfusakum wa ahlikum wa anzir aqrabin di Quran tuh. Jangan maajar dulu, barikan habar katakan segala keluarga ikam dulu. Kalau kada, sudah itu kena hanyar mahadang perintah si guru ikam, si murabbi ikam. Hanyar ikam mahadang siapa? Guru ikam tuh aja. Makanya si Abdul Wahab Bangkaris tuh. Sidin. Ujar guru sidin, ikam sudah 5 tahun di Mekah ni bulik haja. Kenapa guru bulik? Ikam kusuruh memegang wilayah se-ASEAN masalah tarekat Naqsabandiyah. Gurunya maatar ka Jeddah langsung sampai ka banua, jangan babuka macam-macam dulu. Barang yang manyimpan ilmu tu bacari nang apakah supaya urang jangan tahu ada baisi nang hebat. Ikam aja kalau ada bisi berlian mungkin lah mandak di luaran. Apa lagi ilmu? Pasti menyimpan, nyimpan. Ikam dapat intan berlian misalnya 20 gram. Bisa diambil lah. Apalagi ilmu-ilmu beberkat, ilmu manfaat kada kawa diung. Ya. Sudah kena gurunya itu kena majinakan, hanya ayo ha lagi ikam minta. Nang kaya apa guru ikam, kaya itu jua ikam. Kaya itu betulan. Ini guru ja manyuruh, kada nyuruh. Ikam datang bagus lah aku maajar, bagus aja kok. Nang manyuruh tu dikiau. Dikiau. Itu kada sopan lah, kena nampaknya sopan itu kena urangnya kosong. Jadi nganya papanas tahi ayam. Itu tahi ayam tu dah. Kalau tahinya panas kada? Dingin, ini sopan, malu digampangan. Jadi itulah yang memberi malu diri sendiri. Sendiri jangan dulu, berani aja dulu. Kaya apa bahari tu nah. Bebulik-bulik urang Tanjung menuntut ilmu ka Danau Panggang, Haji Ikin, arwah Pambakal Apan, arwah Angah datang. Tambah seminggu datangan. Kasih guru, kita guru ka Tanjung. Ujar Tuan Guru Haji Abdurrahman, ya deh. Amun inya hakun, Tanjung ni beruntung. Beruntung. Sidin tahu bahwasanya kita ni ada nang manyetir. Pilotnya ni ada nang apa, nang ahlinya. Nyaman kita babuat di pesawat nang hebat manyetir, kada masalah kita. Nah, akhirnya kajar bakajar. Satahun mengaji kada nang 2 tahun. Dintu aja kula lamun ikam handak jua tu nah, aku nah ikam bapadah ka guru sakumpul itu. Aku nah, aku nah aja kami ya. Dalam balapan. Kan jaka hidup dalam balapan sidin nang kapala awinya. Hidup Islam dia dapat rahmat sidin. Nah, tulakannya tiga buah kijang bahari. Datang ke sana 2.30 hari, 2.30 waktu kita, jam 2-an. Langgar guru tu hibak sudah. Urang mahadang semua. Nah, so, naikan jar guru. Naikan. Mulai mana jar guru? Tanjung. Ini dulu kok bahasa urang sini kan? Bahasa sini termasuk bahasa internasional. Kenapa? Di Malaysia pun bahasa sini jua. Dan Malaysia tu ada Sabah, di Tabalong pun ada Sabah jua. Gitu. Nah, ya Allah. Nah, baru napa? Aku di buncu ya duduk. Guru Asmuni ini handak kami bawa ka Tanjung. Tanjung aja. Berapa kilo sih mulai Tanjung tu, Guru Sekumpul ka kurang lebih 65 guru aja. Nang bocapnya roh Angah. Dan dapat rahmat Angah. Maaf, kalau keluarga Angah guru kada kawa hadir, masih menyaratus sudah kawa, baru kawa apa. Tuku guru manangis ka kasihan guru. Labih 20 tahun guru nang umpat makan di rumah langsung naik makan, naik makan. Bisa lah kan dihilangkan lah. Nah, 20 tahun kada pernah bini angah tu membicarakan aku makan. Kada pernah bini angah menemui aku. Aku di luar tu kan, anu guru ya, kada pernah. Sama pada menjaga hukum-hukum Allah. Nah, mun di lain aku makan nang bini, nang bini manjinguk. Maitungi suapku. Lalu hanya jua sekarang tidak efisien itu. Ya, ya, maaf, banyak keluarga angah tuh. Banyak minta maaf aja. Masih guru masih tahan aja. Napa kaingatan jasa angah. Nah, ujar guru, jumlahnya aja pandir kita nah. Semuanya jadi pun. Nyawa kenapa aja terserah pian ya guru. Nya kita tuh datang ke paguruan tuh yang bisa-bisa. Seolahnya nang kaya bakul kosong, apa isinya diterima. Ujar sidin nyawa berapa bisi duit? 300 juta, jaka wahini tangah 2 M. Bahari itu 21 tahun lagi. Nyawa kalau maajar, unda minta, pertama jangan umpat-umpat berpolitik. Kampung orang tu jangan. Nomor dua, maajar badinding. Nomor tiga, jangan bacilingan. Atawa kena mengganti baju kada bacilingan, cuma membawa murid umrah. Dibalantik pulang. Nah, tu gin rapat bacilingan tu. Jangan. Nyawa sini. Jadi guru, mun kawa guru. Nah, silakan aja. Hanyar wani. Mula pasantren guru bangil pulang. Jangan diulah pasantren pencarian lah, jar sidin. Jangan. Nang maulah nang bongsal-bongsal. Apa jar? Jar. Oh, proposal. Jangan nyawa sini, unda kada rida sini nyata, turuti unda sini jangan macam-macam. Kada suah lah. Proposal-proposal itu. Bupatinya tu nang ka rumah, gubernurnya tu ka rumah. Nyamannya pandirnya jangan kada boleh pinta dah. Urang maminta tu, jaka bahasa urang nang berhajat banar. Alhamdulillah. Nah, soal-soal pinta aja amanah paguruan. Jadi amalakan ilmu dulu, hanyar maajar. Sehingga bila kada maasi kena dingin pasaran, dihulut urang. Ui, urang mana murid nang banyak? Matiam ja. Apa? Mula pasantren pulang, hibakan rumah dahulu. Sampai ka Hambin sudah hibak. Hanya balapur di rumah guru hibak sudah. Ulah ini. Ulah ini. Ini urangnya balimaannya. Ulah proposal bupati pada nama-nama ke perusahaan, kada tahu malu. Ya, ada. Urang perusahaan menjadi apa kita nih? Ha, cari duit duitnya, dipintai kasihannya. Ya kan? Ngalih mancurung ikhlas, nah. Ngalih ikam. Ngalih tak? Doakan abah guru ai, supaya ulun nih hidup bahagia. Nang kaya apa bahagia itu, nang kaya apa? Maksudnya guru ai, rumah ganal, motor di hambin, naik haji pulang guru ai. Nah, doakan guru ai, pian bahimat-himat. Wajar. Tapi lamun urang di Pahuluan nih balas jasa guru. Kalau urang Danau Panggang tidak. Khianat. Didoakan sugih tu nah. Mengenal kapatahian lah. Ujar uma tu, hai ikam urang Danau Panggang yang sugihakan ikam. Contohnya ikam tu manyubarang baju naik supit urang ya kada balangsam. Kaya kada mulai ke paguruan. Bilang malingus dikit. Ha, jua mata. Baadab mata. Jangan jua mata. Ini kan, teman sidin. Jadi, karena pasal ini, lihat adab wan ikam Tuhan. Sugih, inya kada ingat nah. Nih, laksana kacang lupa lawan turusnya. Amun kulit tu masih lupa turusnya. Lupa. Tapi kalau orang Pahuluan, masya Allah, ingat lawan jasa. Ya, ada. Jadi, memang kaya itu jua baginda Rasul pun nang bajasa urang Madinah nang bajasa, urang Makkah acuh tak acuh lawan Rasulullah tadi. Nah, mudahan daerah kita ni aman. Dan rahayu. Mudahan covid ampihan. Tunggal tu nah. Cuma sebelum ampih ni kita mentaati aturan dulu. Urang Amuntai jangan ke Tanjung mangaji bah. Batur. Kemudian urang Nagara jangan ke Tanjung jua. Karena Tanjung ni Paringin lawan Tabalong. Mengantisipasi jangan sampai kita mengadakan kerumunan nang tidak pasti. Nah, kena langsung kita melanggar undang-undang. Apakah ada mendekati jenderal, apakah dekat sama undang-undang? Undang-undang. Tommy pang, Tommy tu luput pada hukum, dihukum urang. Padahal abahnya bulah jenderal berapa ratus harta. Akibat menyalahi hukum. Jadi kalau kita introspeksi betul-betul, kita mentaati hukum. Diminta pemerintah, kita ni bamaskar banar. Ada dia nang pacar, aku hakun bamaskar pada dihilim. Dihilim tu beret. Nah, maskernya. Sampai ke majelis dibuka. Nah. Jangan kada dibuka, kaya pinandu aku. Ada polisi bilang kau, ada aku di danau. Tangkat urang tu kumbis di atas sebelah Kapolres. Assalamualaikum lah, salam. Langsung dibukanya. Nah, itu nang yes, the best, thank you, coba. Itu nang hebat menghadapi abah, langsung dibukanya, nggak pinandu. Udah, udah berapa? Undak sekolah bah, doakan banar supaya babintang jua. Nah, itu bagus diungkap ni kada aku hukum nah. Bibinian kira kaya itu, Pak. Balaki tuan guru. Lalu kisah fanatik, padahal nang di bawah ungkap, ungkap. Baik ungkap, ungkap. Dia pada ungkap, ungkap. Terus, nah, jadi amalkan ilmu dahulu. Dahulu, kaina jadi tuan guru tu gampang aja kan. Summa kira sunat lah. Yakni dapat fardhu ain ilman wa amalan. Itu pun mengamalkan ilmu, ilmu tadi berdasarkan kitab hadis Quran. Lamun ikam kena ilmu nukil-nukilan, dangar-dangaran, mengamalkan banyak luputnya pada kananya. Contohnya, orang membaca kitab. Tidak boleh kita ni mamakan kaladi. Ya. Kaladi kada boleh. Apa boleh ke rumah ditabas kaladi. Padahal bacanya kaladai. Lalu baca kaladi. Heh. Kenapa ilmu dangaran? Ujar nang bini kan napa? Ujar tuan guru kada boleh makan kaladi. Ah, ya, ya, ya. Nang boleh ngapa? Ujar makan kaladai. Barisnya tak ke bawah. Lah, kaladai itu seperti himar. Itu kada boleh dimakan tadi. Ha, jadi kaladi itu nyaman di sana. Asa dulak dah makan tempe nih. Tempe, tempe napa tuh? Tempe nang babanam tuh nah. Dulak ya sudah. Coba akan kalau ikam ada lagi nang lebih nyaman. Orang nang baguguringan babanaman nih. Napa aja kaladi. Kaladi itu jaku ikam jarang angkal dulu mambuangi apa tuh gatalnya. Dihiris. Kalau halus dihiris jua nang kaya nang tempe tu jua. Dihiris. Itu pang dah aja. Imbah itu jar tu hanyar dibumbui kena. Napa bumbunya nitu? Bensin jar tu. Bensin, bensin. Lalu jaku ikam kena dibuati reko, dibuati macam-macam, disanga sanyamanan. Maka dasar bujur bahaja, nyaman banar. Nah, asal parut lapar. Wahini macam-macam makanan sudah. Bahari mandai ja nang payu, wahini ya Allah, kulit nangka payu. Kulit nangka dipotongnya rambutnya tu nah. Dipajanya jadi mandai jua. Maka manis-manis pada tiwadak ja. Pandusta gitu. Sudah, sedangkan mandai itu terkenal sedunia sudah. Kalau nangka ni sakabupaten kadada urang. Handak mangalahakan nangka, aku bahari ada bisi nangka. Iya, iya. Di muka rumah ada nangka kalo. Buahnya itu halus. Ulun datang, guru jar pian batanam tiwadak kan jar. Uma supannya aku ai. Jaku nangka tu ai. Urang bulik aku ditanya, puhun parang. Ku katuk puhunnya, eh, nang lah. Urang madahakan cincin tadi, iwadak nih. Ikam bila kada bagian aku tabang. Tapi janji aja, sababnya seluruh itu ada punya roh. Dia mendengar pun kaya itu. Tahunya. Nah, ku anu ku katuk-katuk lah. Babuah dudi gana-gana. Supan babuahnya. Sakalinya nang dudi, oh, magana-gana, gana-gana. Marasa handak ditabang urang. Jadi semua pohon tu ada punya roh, itu dia mandangar. Makanya di hapau itu rancak urang cari buah. Cari kayu di hapau tu baramu. Sakali bulikan, ah, ada di sini ja. Di waktu itu inya si kayu tu makrifat lawan Allah. Lalu urang kada malihat ada. Lalu talimbuah kada tatabang. Banyak takutnya ke urang hapau lah. Rancak am kaitu. Masa apa, inya ingat kepada Allah. Sama iwak lah. Iwak itu kalaunya sudah timbul awaknya di atas sini, nah, ujung di banyu tu, inya makrifat lawan Tuhan. Satrum ha ikam, insya Allah nang manyatrum jua. Gugur inya pas kan inya mengganggu, ta'arraf fi rabbak fi syiddah. Makrifati lawan Tuhan di waktu senang, di waktu susah Tuhan membantu kita. Nah, jadi jaka bahasa iwak pun yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lalu kada kawa disatrum. Ya nang lagi itu nang manyatrum nang tagugur aja. Napa tasatrum urang ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sudah pulang sendiri, fayaqul ila ghairiha min furudil, min kifayati. Hanya kita mancari fardu kifayah. Sudah fardu ain biris. Fardu ain apa? Wajib kita memberi makan kuitan sudah tuha. Itu fardu ain. Fardu kifayah apa? Banyak kaya fardu kifayah itu. Yang ada. Jadi tuntung ain dulu, fardu ain ini udah kifayah. Hanya nang sunnah. Hutang tu wajib kada dibayar. Fardu ain. Lalu bulah sarang burung dipituai oleh si tabib. Bila handak banyak baulihi, dibariakan ka urang fakir miskin. Diterima Tuhan lah sadakah itu. Kada, kenapa? Sebab hutang ada, wajib bayar hutang daripada sadakah. Lalu didustai si tabib tadi, ah, sarang burungnya kada bisi ya. Urang nang dipikirkan tu hutang. Sudah hutang habis, hanya kita basadakah itu dikehendaki oleh agama. Ini hutang masih ada, hutang papannya masih ada, hutang tukang kada bayar. Ya kada. Sarang burung, sarang burung dingin sudah pasaran. Ini pina ngitu haja nang Di mana-mana, anu aja. Urang di Salambur ini bos ya, mengapus mengapa tuh banyak di Pahuluan nang di Salambur kamiskinan. Ini juga. Napa salah hitung? Nang manyugihakan tuh Allah. Allah mengapakah? Jadi kan jaku burung aja ditembak di sini jauhan. Aku di Danau Panggang itu udah guring, datangan burung tuh. Jurut, ketawa kan bercerai. Apa ini kan malam guring apa? Nah, bilang guru aja. Ujar Habib di Jawa jua sudah. Ini di Jawa ini kosong Salambur. Mungkin ini Pak Kiai ini membuka kalimat. Kada ada di Pak Jawa. Nang bujurnya burung itu hubungannya Nabi Sulaiman alaihi. Anu, Nabi Sulaiman tuh jadi raja, menteri luar negerinya burung sidin. Hudhud. Bila ada pacang ke mana, Hudhud membawa surat terbang di angkasa ke negara mana, lalu ditimbainya di istana raja. Hudhud ini waktu Nabi Sulaiman membaca kitab sidin lawan abah siapa, Nabi Daud, kada datang. Mana Hudhud? Ujar mantri koordinasi nah, belum datang, belum. Kenapa jangan bilang? Wallahu a'lam. Kira aja Nabi Sulaiman namun datang, laporan. Udah datang apa, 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 apa. Kenapa kada datang? Ulun, wahai Nabi Sulaiman alaihissalam, ada di sebelah negara sana nah, urang tu menyambah matahari. Matahari disambah. Nggih. Sungguh benar ya? Sungguh benar. Nabi Sulaiman benar ada menyambah kepada Allah saja. Ayo ikam ikuti upacara kita. Buhaya naikan, pasut naikan, harimau, semua binatang bakumpul menghadapi Nabi Daud baca kitab Zabur. Tuntung Nabi Sulaiman menyahut. Padahakan suratku ini nah, atar ke negeri sana. Siap, wahai tuanku. Tulisannya Bismillahnya Sulaiman bin Daud alaihissalam. Apabila engkau kada mau agama kami, kita akan perang sampai di mana haja. Kayak apa Palestina wahini dah. Ini Palestina itu siapa? Itu di situ asalnya Nabi Daud alaihissalam. Jadi, lalu kenapa mati di gajah? Gajah itu waktu itu tentara gajah datang, bukan gajah, gajah datang untuk menghancurkan Baitullah tadi. Nah, jadi jaka bahasa kampungnya tuh, alhamdulillah Palestina sudah aman wahini. Aman jar guru aja, banyak orang Islam yang kurban. Hadang dahulu. Macam bahitung dulu. 3210 roketnya nang diterjunkan ke Israel. Mati 12, menerima lah kali kam. Ya. 3210 digugurakan di Tel Aviv, ambil misalnya situ. Mungkin lah 12 lah. Bapak paham eh. Coba itu bujur-bujur pola berpikir tuh bujur-bujur. Tapi alhamdulillah Indonesia dipuji di mata dunia. Alhamdulillah, tentaranya ribuan yang dikirim. Ada datang ke rumahku, apa aja nang kada tentara ungkat jua. Nah, ini kada paham ini. Lamun babaju tantara saalaman, kena kan mudahnya manimbak. Kena tantara kita ni masuk bermacam cara, polisi masuk bermacam cara tu membaur di hadapan urang. Kaya apa di kampung situ? Nyaman. Mun hijau berataan, batimbak lagi lah. Tu ada intelnya, lah apa, kaya itu am baturang. Nah, sangkannya ni rupanya angkat senjata kada mau. Kena ada harus mata-mata. Nah, tapi hibah statisnya urang Indonesia gugurnya di Lebanon, diturunakan dan belakang Israel. Nah, Malaysia di mana? Di Gaza. Siapa pulang minta untuk Turki? Nah, tu jadi tiga. Ini apa dia, Cong? Siapa nang madahakan nih? Mesir. Ikam mundur aja tuh, urang bataluan datang ya. Mamancang.